Ndi nitekana umunezero nsubire nkusuhuze nkuhakaze nshuti mukunzi wacu wowe ubandanya kumwe natwe ngaha kuri no mbonesha kure imwe rudende igushikiriza amakuru ibiganiro ndetse n'inkuru bigezweho biriko bivugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu makungu ya kure ndaguhaye kaze ndaguhaye mwiriwe cange mwaramutse bivanye naho udukurikira uherereye kuri uwu munsi wa kane igenekerezo rya kabiri z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatanu ndakwifurije kubandanya uraroranirwa ndetse no kubandanya uragira umwaka mushasha mwiza ngaha kuri no mbonesha kure tugushikiriza amakuru ku buryo butosoye kandi butomoye abariko aravugwa mu bisata bitandukanye nk'igisata ca politike igisata c'umutekano igisata c'agateka ka zina muntu igisata c'amagara y'abantu igisata c'imigenderanire n'ayandi makungu igisata c'uburimyi n'ubworozi igisata c'inkino igisata c'indero ndetse n'ibindi bisata bitandukanye ico utegerezwa ni ukubandanya kumwe natwe amakuru ya kano kanya rero hari abafatiye ku ngingo nkuru zikurikira ndi butangure ano makuru nkushikiriza ino nkuru itari nziza ivuga ku mwaka urumanye Harriet Niyomwungere anyurujwe iyi ikaba yarabaye n'intandaro y'inyuruzwa ridasanzwe ry'ababa mu gisagara ca Bujumbura mu mwaka uheze w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane turabandanya indwi yo kwibuka indiri z'abarundi banyurujwe n'iperereza muri uyu mwaka dusozereye w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane Arirete womenya ko yanyurujwe mu mpera yo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu uburyo yatwawemwo busa n'ubwo abandi benshi cane banyurujwe n'iperereza mu gisagara ca Bujumbura umwigeme yahamwe bidasanzwe n'iperereza ry'u Burundi ni amakuru adasanzwe kandi n'amakuru atanejereje na gato igihe Arirete Niyomwungere anyuruzwa kuwa mirongo ibiri na gatandatu z'ukwezi kw'icumi na kabiri bibiri na mirongo ibiri na gatatu ntibwari ubwa mbere anyuruzwa n'iperereza ry'u Burundi yari amaze kunyuruzwa kabiri kose Imana igakinga agasubira akaboneka izo nshuro zose yatorwa mu busho bw'iperereza i Bujumbura mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'icumi na gatanu Arirete yafashwe n'iperereza aca apfungwa imyaka itanu gushika mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri muri gitugutu bibiri na mirongo ibiri Arirete yarasubiriye arafatwa n'iperereza arapfungwa ukwezi aca ararekurwa Arirete Niyomwungere akaba avuka mu Gatete muri komine n'intara ya Rumonge azwi nk'umunywanyi akomeye w'umugambwe MSD akaba no mu biyamirije ikiringo ca gatatu ca Nkurunziza ariko abiwe bavuga ko ivyo vy'umugambwe atavyo yaracitwararitse ubuzima bwiwe bwaba hagati ya Gatete ndetse ubuzima bwiwe bwaba hagati ya Gatete ndetse na Bujumbura ibihe bimwe yaduga iwabo mu Gatete akamarayo igihe mu nyuma akagaruka akamara iminsi i Bujumbura yanyurujwe amaze iminsi aba mu Kanyosha mu rugo rw'uwitwa Muhoza Fredy Patrick uyu Patrick yahazwe nk'imbonerakure ikorana n'iperereza Arirete Niyomwungere yanyurujwe aherutse kuva kuramukanya mu Rwanda hari abibaza ko mu vyo yazize ico coba kirimwo ni inkuru itari nziza ni n'inkuru kandi ibabaje turabandanya kugushikiriza mu buryo burambuye muri ano makuru nayo mu yandi makuru kandi ntunyemerere ngushikirize ino nkuru ivuga ku bijanye n'ubutare bwo mu Kirundo abarundi baraye bahawe inyishu zimeze nk'irementanya mu kiganiro Perezida Evariste Ndayishimiye yaraye aremesheje ku banyagihugu n'abamenyeshamakuru yarabajijwe ikibazo gikomeye kijanye n'amasezerano yo gucukura ubutare bwa Murehe mu Kirundo leta igiye kugirana na sosiyete yitwa Sotrevo Mining Company nk'uko vyemejwe n'inama nshikiranganji idasanzwe yo kuwa mirongo ibiri na gatatu z'ukwezi kw'icumi na kabiri bibiri na mirongo ibiri na kane umumenyeshamakuru yarabajije neza kino kibazo nk'uko twese twari dusanzwe tuvyibaza hari uduce dutatu duhambaye turi mu kibazo ciwe Sotrevo Mining Company yavuye hehe bene yo ni bande ico ni ikibazo ca mbere ikibazo ca kabiri Sotrevo Mining Company ifise uburambe bungana gute mu vyo gucukura ubutare yoba yari imaze kubucukura hehe ikigira gatatu kubera iki Sotrevo Mining Company izoronka 80% y'amafaranga azova mu icukurwa ry'ubutare
nayo leta y'u Burundi ikaronka 20% gusa. Inyishu zatanzwe na Perezida Ndayishimiye afatanije n'umushikiranganji Ibrahim Uwizeye. Ivyo bavuze biratandukanye rwose n'ivyanditswe mu itangazo ry'inama nshikiranganji. Ubu rero ikibazo gisigaye nico kumenya ko twizera ivyavuzwe mu munwa canke ivyanditswe. Duce ku bihambaye biri muri izo nyishu. Ica mbere, Sotrevo ni iyande? Yaba Perezida Ndayishimiye yaba Ibrahim Uwizeye nta n'umwe yishuye kino kibazo. Inyishu zabo zarumvikanamwo ko badashaka kuvuga bene iyo sosiyete. Itangazo ry'inama nshikiranganji rivuga ko kw'igenekerezo ry'icumi z'ukwezi kw'icumi 2024 ishirahamwe Sotrevo Mining Company Limited ryandikiye umushikiranganji w'ubutare n'agataka ikete rimumenyesha ko ryipfuza gucukura ubutare bwa Murehe, ni ukuvuga lettre de manifestation d'interet. Iryo kete rivuga ko ubutare bwa Murehe bwoba bungana n'amatoni imiliyoni 12 ndetse n'ibihumbi 700. Bugizwe na casterite, korombo, tantalite ndetse n'ubundi bigendana. Mu nyishu yiwe Perezida Ndayishimiye yavuze ngo erega ni twebwe twabahamagaye abo ba injeniyeri. Iyi nyishu ya Evariste Ndayishimiye iragoye gutahura. Ni twebwe twabahamagaye bisigura ko ari nde yabahamagaye aba injeniyeri ba Sotrevo? Ica mbere, yoba ari Evariste Ndayishimiye ku giti ciwe yakoze sosiyete aca ahamagara aba injeniyeri azokoresha. Ica mbere, vy'ukuri yoba hari Evariste Ndayishimiye ku giti ciwe yakoze sosiyete aca ahamagara aba injeniyeri azokoresha? Muri ico gihe Sotrevo izoba ari sosiyete ya Evariste Ndayishimiye. Ica kabiri, yoba ari Perezida Ndayishimiye nk'umukuru w'igihugu yahamagaye aba injeniyeri aca basaba gukora Sotrevo. Muri ico gihe izoba ari sosiyete y'aba injeniyeri gusa. Hano igipfungu ni cose. Ico bikoze, inyishu ya Perezida Ndayishimiye iravuguruza itangazo ry'inama nshikiranganji. Mu gihe iryo tangazo rivuga ko Sotrevo ariyo yarondeye leta y'u Burundi, Perezida Ndayishimiye we avuga ko ari twebwe twirondereye aba injeniyeri. Sotrevo ifise uburambe bungana gute mu vyo gucukura ubutare? Iki kibazo naco nyene nticishuwe. Itangazo ry'inama nshikiranganji ntiryigeze rivuga ico bafatiyeko kugira bemerere Sotrevo Mining Company gucukura ubutare bwa Murehe. Mu nyishu yiwe Ibrahim Uwizeye ntiyigeze avuga aho iryo shirahamwe ryoba rimaze gucukura ubutare. Perezida Ndayishimiye yishuye ko muri iryo shirahamwe harimwo umu injeniyeri amaze imyaka 40 acukura ubutare. Ibi bintu ni akamaramaza. Kugira umu enjeniyeri amaze imyaka 40 acukura ubutare biratandukanye rwose n'uburambe bw'ishirahamwe mu gucukura ubutare. Gucukura, guhingura no gushora ubutare ni igikorwa gihambaye kibamwo ubumenyi bwinshi. Biragoye kumva ko leta nzima ihitamwo ishirahamwe ritagira uburambe na butoyi mu gikorwa gikomeye nk'ico. Mbega hoho aho kwifatanya n'ishirahamwe ritazwi, ni kuki leta itari gupfuma ishinga ishirahamwe ryayo ricukura ubwo butare hanyuma igasaba ababishoboye bagashiramwo umutahe? Ivya 20% na 80% vyo ni ibiki? Umushikiranganji Ibrahim Uwizeye yishuye ko abantu batasomye neza itangazo rya leta. Iyo apfuma atubwira ko umunyamabanga mukuru wa leta, ni ukuvuga Jerome Niyonzima, vyamunaniye kwandika ivyavuye mu nama nshikiranganji yo kuwa 23 z'ukwezi kw'icumi na kabiri 2024. Ibrahim Uwizeye avuga ko ayandi mashirahamwe yahora aza gucukura ubutare akabushora, hanyuma akabwira leta ko atungutse, bigatuma leta ataco ikuramwo mu butare. Ibrahim Uwizeye avuga ko imbere yo gutangura ibikorwa Sotrevo izobanza gutanga 20% y'ayazova mu vyo bazocukura, hanyuma ayozova muri 80% baze bayagabure mu nyuma, maze ishirahamwe rihomvye rize ryihombere ryonyene. Iyi nyishu ya Ibrahim Uwizeye irateye isoni.
ni gute Sotrevo yotanga 20% yayo izokwinjiza ikabikora itaranacukura ngo ibone umwimbu itazi uko ku isoko mpuzamakungu ivyo izimbura bizoba bigurwa, aho hoho koba hari ugupfumura. Noneho iyo nyishu iratandukanye rwose n'itangazo ry'inama nshikiranganji. Itangazo ry'inama nshikiranganji rivuga iki ku vyo Sotrevo izozana? Nta na hamwe itangazo ry'inama nshikiranganji rivuga ko amafaranga Sotrevo izobanza gutanga ariyo aharurwa nka 20% y'inyungu canke y'ivyo Sotrevo izimbura. Inama nshikiranganji ivuga ko leta na Sotrevo bagiye hamwe kugira bacukure ubutare bwa Murehe. Leta izotanga ubutare n'amakuru yose abwerekeye. Sotrevo nayo mu gice ca mbere c'imyaka 5 izozana umutahe, no kuvuga financement du projet ugizwe n'amafaranga y'amarundi imiliyaridi 6,950,000 ibihumbi 395 ndetse n'815, ni ukuvuga amadolari y'abanyamerika imiliyoni 5 ibihumbi 958,846. Mu gice ca kabiri c'imyaka 10 Sotrevo izoshira muri uwo mugambi amafaranga bise investissement total angana n'amarundi imiliyaridi 45,880,000 ibihumbi 981,561. Ayo mafaranga yose aboneka nk'umutahe Sotrevo izoba iriko irakoresha. Ikindi kiboneka nuko Sotrevo hata amafaranga mvamakungu izozanira Uburundi bimwe biboneka. Amafaranga nka yose izozana ni amarundi kiretse imiliyoni 5 z'amadolari y'abanyamerika izotanga mu ntango. Ayandi yose harenga imiliyaridi 52 azoba mu marundi. No mu gice ca kabiri mu gihe Sotrevo izoba yamaze gutangura gushora ubutare izozana mw'ishirahamwe Investissement Total amafaranga y'amarundi harenga imiliyaridi 45. Nayo ku bijanye no kugabura inyungu, itangazo ry'inama nshikiranganji rivuga riti amafaranga azova mu rudandazwa rw'ubutare hazogaburwa gutya: 20% hazoba aya leta y'u Burundi, 80% hazoba aya Sotrevo, ariko hazokurwamwo amafaranga yo kubungabunga ivyononekaye bita Fond d'amortissement. Igipfungu cagumyeho. Mu ncamake, igipfungu mu bijanye na Sotrevo cagumyeho inyuma y'ikiganiro c'umukuru w'igihugu. Nyene ishirahamwe ninde? Yoba ari Evariste Ndayishimiye. Ishirahamwe ryatowe gute ryonyene atani higanwa ribaye? Kubera iki bahisemwo ishirahamwe ataho rimaze gucukura ubutare? Kubera iki bahisemwo ishirahamwe ata n'amafaranga mvamakungu rizana vy'ukuri? Kubera iki rizunguka 80% Uburundi bukaronka 20%? Vyoba vyiza amasezerano ashinga Sotrevo Mining Company Limited be n'amasezerano ari hagati ya leta ya Sotrevo bishizwe ahabona abarundi bakamenya ukuri kose. Koko ya ndoto ya Ndayishimiye yatangira imurehe muri Ruheshi 2024 ku muhero w'isi uzorinda ushika abarundi bataraheza kurya amafaranga azova mu butare bw'imurehe, twoyizera muri Sotrevo canke bene Sotrevo nibo bagiye kwirira amahera y'ubutare bw'abarundi bose? Ino nkuru nkaba nyisomye neza na neza ku rubuga rwa Pacifique Ninahazwe, yanditswe kw'igenekerezo rya 28 z'ukwa 12 2024.